Phaji bayapso tini hanyo hai noroni bagui kaisa rungthoma kothoma tui phaifika dakobru intellection channel tui tongnai ang noroni kising o kothoma sung sranglainai bahaike bayap khorongni bisingo tomung phelemani bisingtui juda ko khinukja o khorongni bayamni bisingo khorokja bayamni mongkha aro belaino bini tomungno nainai ke hanke bo belaino kasrang tei sak soimung bo bini langmao sak soimung tei kosto khlaimani bisingtui bathai manani muchungjago phia tei khoroksa bayamni mungkha rono belaino wanchuk krung tei simungle tongono haipano bo bini langmao sak soimung tei kosto no teinani belai khena seler tongo phaji o rungthomani bisingtui simungni belai kholaina layana arof bai ronu borok khoroknei belai kheno bayap kaham borok salbrumno kha thancha tei kaglaya oino tongo borok salbrum thanglayo chalayo tongthoklayo tei jora phaike manilayo abo haike no borok kneini halok manjumani bisingtui masangui tongo salcha borok knei bolong kotoro beranani bagui thanglayo tei borok thangte kaisa bufang kotor ma nuglayo o bufang kha thaisok bufang o bufangni thaisukni bathai naithotok khe kormoi masangui tongo borok abono nugui amsike no chana musung laikha tei borok amsung nayui tongmanliya khangnani bagui lama naituk laikha tei borok knei khangnani bagui wanchuk laikha sabo sikang thaisukno khagui chawiman hnai borok khorokni ni bising rono hingke wanchung mungjuda bo bufangni thaisukno hawa tongtei khangnani bagui bufang thunta naitukha phia tei khoroksa bini bayap hingke kosto khlaiui bufango saga kakha ulo slapchani yagulo hingke aro bufang kuchugo kawi bothaino sana jengkha phia tei khoroksa bayap rono hingke khairama sinchakhe bufang thunta se naitugui manliya tei masayakhe nasigui matongna nangkha dakobru intellection channel tui tongnai ang norni kising tushar debroma o kothomani bisingtui jeng abono srangmung mano je borok bini langmao sak soimung krei kosto no hamjakya tei tekto baisala nayo bini langmao rono masaya nasigui matongma hai buksa angei thango phia je kosto tekto no sak soyui khukti monogui tongnai borok salche bini langmao jesa phono hamarini bathai mano norok puljani siming paithak jora naitongma bagui belekhena hambai tei ani channel o katalangui tongkha hingke subscribe khlainga di tei sajakhe like comment tei share khaina tapuk di hambai।